Chivkeeb tshooj 22, Anplahas muab Aixaj xyeem rau saum thaj. Dhau ntawd los Yawves siv Anplahas lub siab mas hais rau nws tias, Anplahas! Anplahas teb tias, Kuv nyob ntawm no. Yawves hais tias, Cia li coj koj tus tub Aixaj, yog koj tib tug tub uas koj hlub, mus rau Mauliyas teb chaws thiab muab nws hlawv xyeem rau saum ib lub roob uas kuv yuav qhia koj. Anplahas txawm sawv ntxov tsees noj eeb rau saum nees luav thiab coj nws ob tug tub qhe uas tseem hluas thiab nws tus tub Aixaj nrog nws mus. Nws txiav taws siv hlawv xyeem thiab taug kev mus rau lub chaw uas Yawves hais rau nws. Thaum mus tau peb hnub lawm, Anplahas tsa muag saib pom lub chaw nyob deb deb. Anplahas thiaj hais rau ob tug tub qhe tias, Neb nrog nees luav nyob ntawm no, kuv thiab kuv tus tub yuav mus rau tim ub mus pe hawm Yawves tag, wb mam li rov los rau ntawm neb no. Anplahas muab cov taws uas yuav siv hlawv xyeem ntawd rau nws tus tub Aixaj kwv, thiab nws coj hluav taws thiab riam hauv nws txhais tes, ces nkawd thiaj ua ke mus. Aixaj hais rau nws txiv Anplahas tias, Txiv! Anplahas teb tias, Me tub, koj hais dab tsi? Aixaj thiaj hais tias, Muaj hluav taws thiab muaj taws rauv, tiam sis tus me nyuam yaj uas yuav muab hlawv xyeem nyob qhov twg? Anplahas hais tias, Me tub, Yawves nws yuav npaj thiab pub tus me nyuam yaj uas siv hlawv xyeem ntawd. Mas nkawd thiaj ua ke taug kev mus. Thaum nkawd mus txog qhov chaw uas Yawves tau hais rau nws lawm, Anplahas txawm ua ib lub thaj rau qhov ntawd thiab muab cov taws tib tib zoo rau saud. Nws muab nws tus tub Aixaj khi los tso rau saum cov taws saum lub thaj. Ces Anplahas txawm cev tes muab riam los yuav tua nws tus tub. Tiam sis Yawves tus tub txib saum ntuj hu saum ntuj tuaj rau nws thiab hais tias, Anplahas! Anplahas! Anplahas teb tias, Kuv nyob ntawm no. Tus tub txib saum ntuj hais tias, Tsis txhob kov tus me nyuam tub, thiab tsis txhob ua li cas rau nws kiag li, rau qhov nim no kuv paub tseeb lawm tias koj hwm thiab paub ntshai Yawves, vim qhov uas koj sev nyog muab koj tus tub uas yog koj tib tug tub pub rau kuv. Anplahas tsa muag saib ua ciav pom ib tug txiv yaj nyob tom nws qab uas txwm kub khaub zig rau ib xyuv ntoo ntom ntom. Anplahas thiaj mus muab tus txiv yaj ntawd los xyeem ua kev cai hlawv xyeem theej nws tus tub chaw. Anplahas thiaj hu qhov chaw ntawd tias Yawves yuav npaj thiab pub, yam li uas hais lus txog niaj hnub nim no tias yuav npaj thiab pub rau saum Yawves lub roob. Yawves tus tub txib saum ntuj hu saum ntuj tuaj rau Anplahas zaum ob thiab hais tias, Yawves hais tias, Kuv tuav kuv lub npe cog lus ruaj tias vim qhov uas koj ua li no thiab koj tsis khuv xim koj tus tub uas yog koj tib tug tub xwb, mas kuv yeej yuav foom koob hmoov rau koj tiag tiag li. Kuv yuav ua rau koj caj ces huaj vam coob heev, yam li tej hnub qub saum ntuj thiab yam li tej xuab zeb ntawm ntuj hiav txwv. Koj caj ces yuav tau yeeb ncuab tej rooj laug ua lawv tug. Ib tsoom teb chaws hauv lub ntiaj teb yuav tau koob hmoov ntawm koj caj ces vim koj mloog kuv tej lus. Anplahas thiaj rov qab mus ntsib nws ob tug tub qhe hluas thiab lawv ua ke mus rau Npe-aws-senpas. Anplahas kuj nyob ntawm Npe-aws-senpas hnav hau caj ces. Dhau ntawd los muaj tib neeg hais rau Anplahas tias, Menkhas yug tau me nyuam rau koj tus kwv Nahaus. Us yog tus hlob, Npuab yog tus kwv, thiab muaj Khemus-ees uas yog Alas txiv, thiab Khexes, Haxos, Phidas, Yilas, thiab Npethu-ees. Npethu-ees yog Lenpekhas txiv. Menkhas yug tau yim leej tub no rau Nahaus uas yog Anplahas tus kwv. Tsis tag li ntawd, Nahaus tus niam yau uas npe hu ua Le-umas yug tau Thenpas, Kahas, Thahas thiab Ma-akhas.